Assalamualaikum, selamat malam guys. Di sini saya mau ngasih tutorial caranya, cara cepat untuk meredakan demam guys. Ya insya Allah bisa juga untuk penyembuhan corona guys. Pertama kita rebus air, ya, rebus air guys. Ini sote. Nah, rebus air segini cukup lah guys. Ya, kita tunggu sampai mendidih ya guys ya. Kebetulan guys, saya saat ini sedang flu guys, tenggorokan sakit, pancingan bahasa Jawanya. Takutnya yaitu tadi sekarang kan lagi booming masalah corona guys. Jadi udah mikir mati guys. Ini airnya udah mendidih guys. Sudah siap ya. Oke, lanjut selanjutnya guys. Semuanya udah siap guys. Persiapkan juga selimut guys. Nanti untuk nyelimutin kita ya kan. Nah, kita tutup segini guys. Nah, kita dudukin seperti ini, berlangsung kurang lebih sekitar 15 menit sampai setengah jam guys ya. Kita tutup ya guys ya. Harus rapat guys, semuanya harus rapat, jadi uapnya sampai ke muka ya guys ya. Kalau nggak tahan bernapas, kepalanya dikeluarkan aja guys, jangan ditutup. Ini solusi tepat untuk meredakan flu, demam tinggi guys. Oke guys, ini saya buka kurang lebih udah 15 menit guys. Nggak tahan guys. Penampakannya seperti ini, keringetan guys. Nah, dia harus seperti ini, jadi apanya keluar guys, terasa langsung seger guys. Tenanan keringet ya. Ya kan? Iya. Kelihatan kan guys, keringetnya keluar. Jadi kalau sekali nggak ada perubahan, sarankan 2-3 kali 1 hari guys. Insya Allah sembuh guys. Untuk selanjutnya jangan lupa ya guys ya, like, subscribe, dan tekan tanda loncengnya guys ya, untuk berlangganan video dari saya guys. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.